Ihsa, khi khang thsako, atsüko khi müthsanung. Tangi ihsanü, nguchi khüdu, nguchinung. Azarüti la khütang khütang dada, tasa zere ko, amüla thungrü, aurüti, adarüti, kyarü tsü, arüh bangsohnung. Ko ihsa tsuzarünü, nguchi khüdu nguchinung. Au atanü, Hallelujah! Kunutinü, tsuzarütinü yamüsohba, Praise the Lord! Hita yonung nü, ihsanü. Au atanü pamnung, ko au atanü khode, Hallelujah! Wazate nunü, atsütade, tsuzarünü, Praise the Lord! Pü yanung. Atsütade, khode, Hallelujah, praise the Lord thsaro, Jericho yangdong atranung ke, amünyirü jingliba tsü khüluchoe. Hita amüsa yutsünü, ihsa te yuzi thsanü lile. Shomla, ihsanü hiba, künyangnü, Tsingrangbarü neng hekhi kimüsunü, hi yode, Tsingrangbarü ihsa khütang wajang. Atsüko, aurütinü, künyangbanü, khe thimüsunung, atsütanü, Hallelujah, atsüta aurütinü, au atatinü yonung, tsuzarütinü, atsüta, Praise the Lord, inung nü, ihsa, thsa tingo, ihsa lo, atunga, ani se jonung, nü, one, two, go, aurüti. Hallelujah. Maso, künyangre. Aya, aurüti, atarüti kha, arüh suze barose. Nü, kunuti adisa, hi ashibulung kuminü kha, ya ya chinorosa, 2.6 magnitude earthquake roso, nü, aurüti kha, ata aurüti kha, se, chonung nü, one, two, go. Aya, maso, künyarako, künyarako, Tsingrangbanü, müwajang, anyemüyanung, Tsingrangbanü ihsa, wotinung, shomala, hi, kuki, kuki, bangla, Tsingrangba chahnü, lede amüwa roya, ngurai, nguruyale, tangi shomala sü khütubinü, Tsingrangbanü ihsa kuki, akangla, thakuba, ashibulung khüdu, thsanung. Ihsanü, Tsingrangba kang, künyang pinü, ihsa lasih king, ayung langnü, lasih king asoba langnü, akünyangnü, atachinü, atsüta ihsa dangkhidangnang khenung, ta atsümaile, ihnü azengtacho khüdu hita khire, azengtacho la tu yoro, atsüba, atungche, akünyangnü ihsa dangkhidangnangnung. Tsingrangbarü, amüsa yu khüdu ihnü ta khire, nengsekhi, sareba thanye, khüdu la tsünü ta khire. Amütsarü khülachola nü towa. Amüsa nguchirü, amütsa nguchirü tümükhya. Tsü kungcho kyo, arüh za changbenung. Arüh suma kyo, mükubenung. Abüdongba chah yudsi ko atsa nguchi. Hütsü kang alila tsü khümcho inung. Arüh müja. Nü akünyang Abüdongba chah yangchi ko abinü nü mürucho jünung. Nü akünyang Abüdongba chah yangchi ko nü the desire of your heart. Nü mürucho Abüdongba-nü müwajünung. Ihsanü Tsingrangba kang, akang liba Tsingrangba, ihsa lümchung, ihsa lasih king, apüm müdhebong kang, akang apüm khakuzi chonü, hiba shibülung tikeh un, müjang dangkhidangnangre. Hallelujah. Ahichi Tsingrang, adibong Tsingrang, sayaya Tsingrang. I yamüsuba tsü choyo münguchehba yonungba khüdu mah tanye. Chünye, ihsa yuchorünü, dangkhidangnang, khüdu khyüta, aurüti, aparüti, aro pümko dangkhidangnang khede, Tsingrangba-nü ite, hiba yu hi tükhu konü yong. Hiba yu hi tükhu, ta anyebi yochoe, ko ihnü trahchoe, Tsingrangba ihnü khüta yonung tsü, ta lümde. Hütsü tuo, tate. Aurü khürü hiba revival thümkonü, khürü limih lanü, yachinungba, khuchinungba lile, nünü tsü yong, ta ko yochoe. Hütsüeko, chünye ihsa te yuchorünü khüiba. Khütang tongte khüdu, Aurüti lasih king yangchicho. Nü ko ih kukhi la au khüdu sayang kang li to, hütsü ihsanü lümthingnü, ihsa apümnü nührü changchinü sala longmüzinü pümchicho chinü ko khangla Jisu nanglanü atümung yakonü mükhuranü hiba khuchiba la tsü ih müzehnung. Müroko liba ih mung müzehnung, ih ni müzehnung. Hila tsüle ih müzehnyü. Ihnü nguchi ate mah-e. Ih müthame. Ih alimih nguchi sü müthame, amüla sü müronüme. Taba tsü yonü. Threlarünü sü. Palu threlarü nengdang, dangkhidangnang lümcheh, Tsingrangba-nü yobiko, revival thümko khanglang, tu tikehnungnü abi khehla yile. Hütsüeko ihsanü mütsangnü yako dangkhidangnang khenyere yamüsu. Anyemüyangnung Jisu. O Abüdongba, nü neng ahechi tsü, nünü alimih tsü bisarangcheko, nünü külüpchola tusü achomüki, ihrünü nü sebe, ihrü mübükitu. Nü amüsaba ko amüi tsü khütoi, limih nü chikhinung mükohba jiye. Nü atsingse Anengsenü yula sibisare, akünyang lasihni nü nguchi mishare. O anyemüyangnung Jisu nü neng tsü tiwale. Chonu jehi apüm nühnü dutichire. Kyo apa sü mühle Jisu nü nengse. Nü amichahba tase ko zitsünü, kihdi ko khilonü nü yuzeng nyire. Talimih nyitsarünü nü licho mümüdhe, hütsünü alimih atsangyangnü jingko. O anyemüyangnung Jisu nü neng tsü tiwale. Chonu jehi apüm nühnü dutichire. Nü kyo apa sü mühle Jisu nü nengse. Tsingrangba chah tunü akang dambili. Tunüo abi kyonü ihsa khümchore. Ihrünü nü mükhyare akang chinglang tongu. Alimih hila hilüm thamanü jingko. O anyemüyangnung Jisu nü neng tsü tiwale. Chonu jehi apüm nühnü dutichire. O anyemüyangnung Jisu nü neng tsü tiwale. Chonu jehi apüm nühnü dutichire. Nü kyo apa sü mühle Jisu nü nengse. God bless us all. Bekhyah healing service, healing la zenya encounter ade püm special ade tsang kurung. Bekhyah hilang kurung na healing service lile. Ya ko kurung sum kichire, tsang ro kurung kichire. Healing service lile tsang kurung. Püm sina ya ko kurung, tsang kurung, bekhyah mene, bekhyah mene. Tsang kurung, hilang püm be tsang kurung. Kurung, kurung. Mokokchung school le na, kneel down, so kneel down one by one. Mokokchung, kneel down. Yang chung yang counselor, referee, ya, counselor, ya. Mayang sala first row la. Ila first row la. Herman. Ihnü Bible ta khüdu khinung, ihnü tuira tsü tsanung, tangila tu mükhenung. Matthew 10, arüh 8. Matthew chapter 10, 8, fu thsarü khyangkhyang. Asürü kangli rosong. Mükhirü kehrü müsajüchang. Amünyi nüti ipehchang. Nührü amükangnü ngucho amükangnü jünung. Lang asang nang ronung. Nü, ade tangya tekya, atsa lirü, Nyipungre, ro, hütsü thapure khüdu. Anyüla michangre tamu, asang, oil, tuchire, chiroko, tachi china teko, nü, ihnü emet mütsa tachi nü sasa ta machi, hütsü kesa apüm nü, apar apüm yanu, yanu, apar, apüm yanu nü khe tsang ting sünü. Apüm ni pa pekya. Abüdongba-nü nü kyangchang, müsa chechangba, arüh, nü yo ata asa, asa lirü. Nü yo fulilang tsalang müsa cheba asa khedal ro ata sakang ata ata nü khe tsalang fulilang müsaba thapuna. Mümüto, nü yo gastritis sakang, nü khe tsalang fulilang müsa cheba hütsüla thapung, khüla tsara hütsüla thapuna. Hitaba Tsingrangba-nü nguchinung. Ninglang river ro Jericho lile. Hallelujah. Tseko, so, talam kha, Tsingrangba-nü nguchinung. Ya, ihsa apüm wacho ta ihnü khe yo lai min san le. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Every spirit of doubt in the mighty name of Jesus. Toto nyeba anü müsa checha. Müsa checha, müsa checha, müsa checha. The stomachache. So you feel okay now? Yes. Warmness will supply. Yes. And you will get a cup, yeah, sure. Yes. How many? It's been 2 to 3 years. So, feeling better now? Yes. Kheta le khecho cheno. Kharmelo. Kharmelo kang tung sa chonu ko le ade chonu. Ke cho. Manna, spiritual food. Nüchehcho thürü throla manna hi tsü ngunung. Manna tsü alang asang lile. Three types of manna. Daily. Number one, akhuti nyümong mükhu nguba manna lile. Ko hütsüba tsü Tsingrangba-nü yingki chürosohnung, hütsüba khangla manna longsohnung, ko manna khangla de mii yingkinü hütsüba tsü lede hütsü müsanü pü nengdang Tsingrangba nengdang müdhere. Anyüla weekend manna, Sabbath tsü lede, chünye tsü Sabbath lile, hütsüeko atünü chünye yo sü chünung, Friday lanü Saturday, weekend manna, the day before Sabbath. Tunü chünye tsü Sabbath lile, Saturday. Changsika tsü Sabbath. Hütsüeko atünü chünye yo sü chünung. Manna nyüba. Asang, manna in the golden pot. Manna amüsa hon yo fula liba manna. Number one, the grace of God, our manna. Tsingrangba yo achomang tsü ihsa yo manna lile he. Mesha asang, mükyeba asang. The Lord, His mercies are new every morning. Tsingrangba yo achomang tsü lede lire. Mesha asang, mükyeba asang. Tsingrangba yo manna hi. Nyümong mükhu manna hi tsü abinü jüre. Chünye akang lisohba. Chünye limih la lakh khüdu hajar jüre le süko. Funeral khyoko chünye süko, tapeko, chrerangko. Ta chünye lile, grace of God our manna ko chünye every day. Ko manna hi tsü, manna hi tsü chünye yo manna tsü atu yo khwang hütsü it breed worms. Aza zuro penung mütsichenung. Hiba daily manna tsü. Ata yo tangi dananü chünye akang mülichenung. Ata yo revival nü chünye akang mülichenung. We need the grace of God every day. Tsingrangba yo amüi, Tsingrangba yo achomang tsü manna hütsüri, tsütachori lede chenung. Anyüla during weekend, Friday ko Saturday manna chaba tsü adrong Tsingrangba ministry la nguchire. Suppose, hila Pastor Win, Pastor Rui, arüh tsü daily portion tsütare. Tunüo arüh tsü Tsingrangba yu shunung nengdang, müyurü tüptinung nengdang, a special ministry. Tsingrangba yu zi tase anyüh shenü, tsütabanü Friday lanü Saturday nengdang chechore. Saturday nü Sunday chechore, hütsüri arüh khyang weekend. Hiba hi arüh khyang chomangnü jüre pü yure. Manna kheba hon yo fü golden pot la liro. Hütsüba tsü atü mii thsako, chenyi mii thsako ko lede hütsüla aza, kanglung za hütsü müzü tuchehnung. It can be called eternal grace. Hütsüko manna asang tsü, hütsüba tsü lede müchangkaba yo hütsüri achomang opo yore. Tsingrangba yo achomang tsü atü, Tsingrangba yo achomang tsü chenye, Tsingrangba achomang tsü atu mii lile he, sürünü lümro. Manna hi tsü ninglangnü chürocho free. Chenye ba revival mii Tsingrangba-nü atau khyang free nü chale, sürünü khechoro. Sürünü lümro, sürünü tu lümro. Hütsüri, Tsingrangba-nü hütsüri yudsi, alongpiri sürünü lümro rung, sürünü tsütaro cheng, cheba, freely cheyale. To get manna, condition khüdu li manna ngunung ta, anyanya mütok suronung. Ko hütsüba tsü ashula sü mah ta, palu sheku 10 amünyi, chonung lile, chonungba. Hütsüko ihsa akang la mii Tsingrangba achomang tsüta kha anyanya ato akota shi mütok surong tanginang khyang. Anyanya mütok surong tanginang khyang, young people. If you want to receive manna, to receive manna, there's one condition. You must get up early in the morning. Nye, hütsüba tsü te atsing mokure tenü collection thsanung. Hütsüko Tsingrangba yo achomang tsü ashula sü mah ihsa shenten lile, auti atati. Manna hi. Hütsüko chenye Tsingrangba yo achomang tsü ashula mah, America la mah, Israel la mah, hila sü lile. Hütsüko thropulonung hütsü tsütale. We need to keep special grace in the golden pot. Amüsa hon, amüsa yo füla, hiba liba tsü, atsa tsü pure as gold. Cho. Lümnung hi müsanung, müsanung, müsapü du amüsa füla, manna lichore ihsa yo lümnung sü müsanung. The golden pot, hiba hi atsa tsü the spirit and mind, anü ko lümnung lasih king müsaba lile. Manna hi tsü wilderness la tu, lipilih la tu ngure, Egypt la sü müli, Canaan la sü müli. Apüm hi khangla ronü, apüm manna tsü Egypt la sü müngu, Canaan la sü müngu. Ta lipilih la ngunung. Amen. Manna kote nü akang la tsuro, manna tsuyingro, alimih tsü you will see when you start eating manna. When the word of God is feeding your life, you will see the world around you as wilderness. Te mükhyaba li müli. Hütsü Tsingrangba nyitsarünü heo yonung, Tsingrangba mümüdherünü arahkheba yonung. Once you begin to eat manna, ninglang yo koro kote tsuyung dikehro, limih yo koro te mükhyaba li mülire. Tsingrangba-nü abi yo nütsela, ihsa khenye, ihsa khenye te mükhyaba müchire. Ko Tsingrangba müdherünü abi se right, abi yonung Tsingrangba müdherünü arahkheh ta yonung. The wilderness. Limih tsü khüdubinü Tsingrangba yo ahechi tsüpkhang. Amüsa yanglih tsü tsüpkhang. Chenye uwa yangchomünü chori. Hütsüba tsü Tsingrangba nyitsarünü kuronungba. Ko hon taripi 12. Hütsü alang theranyinü hütsübanü floor thsanü rachirba. Hütsü ihsa apüm akang la hütsüri lile. Hütsüko manna hi tsü ihsa akang la müchim müchim tase mülide. Abi manna hi tsuba tase lire. Anyüla, the will of God our manna. Tsingrangba lümchung ihsa manna. Manna tsü Tsingrangba lümchung Johan müje sangrüba, Johan müje sangrüba mü, "My meat is to do the will of him that sent me." I lümchung ihnü khenyeba, ihnü iyo tsuba yangba tsü, uwa lümchung thsanung. Hütsüko Abüdongba-nü hiba lipilih la tu arüh khyang chehcho. Lipilih la tsü arüh Kanan lih la züdu yarübai. Ninglang lih la, hütsüri Kanan lih la züdunü tsiyade hiba jüchoba ihsanü ngure. Ko ihsa akang la mii, Tsingrangba lümchung la tsünü rüchiba, tsünü wüba. Hütsü ihsa apüm we are journey, ihsa apüm shitselang, heavenward, ninglang lih lang la, tsüde, hiba manna tsü, Tsingrangba lümchung tu, nyichehnü tsinung. Manna tsü, shekula lirü dunü manna nguchoe. Exodus, nüchehcho 16, 16 la. Manna tsü hütsüba shekula tent. Living in tent shows living by faith. Sürünü shekula liro, hütsü atüzü tsü yudsi khunü lire. Yudsi khunü akang liba. Tunüo sheku tsü chünye la hapta khüdu pümnung, cho khüdu pümnung sükole ta mühachinung, mühachinung. Tsingrangba nyitsarü Abraham roh-i, Isaac roh-i, Jacob, arüh akang tsü yudsi khunü Tsingrangba-nü mühachin Abraham, mühachinung. Isaac hilang tsinung, Jacob hilang tsinung. They live by faith. Hütsüeko manna hi te atsata. Hütsüeko Tsingrangba abi lümchung tsüpsohnü. Ih lümchung hi lilenü hepü Abraham Mesopotamia Haran lanü tsipü tsichoroi. Ihsa manna hi tsukhang Tsingrangba lümchung tsü tu tsüpnung. Manna hi tsukhang atsa würü te müli. Mükomoro lirü adrong. O shutsa la kheba khu, shutsa lirü mükomoro khürü lire, ta trumpi. Manna hi tsurü, khüdusü thsanyangba müli. Manna. Anüla manna tsurü atsa müli hita yore. O khübibi ase nyitsarü thsabanü. Sheshu libanü, iri mükomoro lire, ta manna hi tsukhang atsa. Israelrü manna ayocho münde khüpnung süsohre, ta arüh apüm khyang afü lola tsachicho. Hütsüeko manna tsü hütsü lile pü ihsa te hütsü süchire. Manna tsü tsakukirü honey. Honey, tsakukirü. Tsingrangba yu tsukhang atsauba, atsauba, atsauba. Tsunyese, tsunyese, tsunyese. Anü müliba Bible khyang, Bible khyang yep nye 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 nye. Bible khyang aptemi yep nye nye nye. Anü müliba. Bible hi khode tsuro, tsakukirü tsunyere, tsunyere, aya, aya. I delight to do your will, oh my God. Wa, nü lümchung tsü tu ihnü khenyere. Anü müzehba Bible khikhang, theologian adrong atheist kangba. Anü müliba khirba. Hütsüeko Bible mütsüp, münyichehba ko Bible nyümre. Ta tsakukirü, tsukhang tsunyerü, tsunyenü, akang liba tsuri lile. The will of God our manna. Asangu, revelation our manna. Misha, mishaba. Tsingrangba-nü mishaba adrong müchim müchim nyitsarü. Revelation adrong jüre icho nengdang, kukhi nengdang, nüpi nengdang. Nyitsarü khode roro Bible verse, mah tunang tunang revelation, rangleba misharüba. Khode ihsa akang la, hiba mishaba, Tsingrangba yu, khode tsuyingro, rangleba mishanung. Akhümcho nengdang mishanung. Tsingrangba yu mishaba Reverend Chidong bichichoroi. Mahkhang hila dikehrü ko dikehla bichichoroi. Hi mishaba tsütale. Hütsüeko Deuteronomy 8:3. Hila azikeh yu. Hi hümdhse tsubanü akang mülire. Ta Tsingrangba yu apelanü chüroba ko ihsa akang lisohba. Chünye ihsa akang lisohba hi. Chünye ihsa mühachisohba hi. Tsingrangba yu khunü abi ihsa akang lingba lisohba. Sünang hütsüri lisohba. Hütsüeko Revelation hi te tsütale. Bible hi Tsingrangba yu hi, abinü mishapü, sa ko, atüza, Isaiah 9, chene ki atumiba, anyicheba, asi, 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 Revelation. Rangnüba mishar asi, asi. Anyicheba asi, asi. Sako yukheh asi, chekang, aronung, tangidang tsan asi, asi chere. Ihsa apüm. Ihsa Bible khiba ihsa akang la tu mung kang ihsa tsü alimih yo thsabanü mungre. Mishaba mungre. Ta as a servant of God, Tsingrangba nyitsarü thsakhang, Tsingrangba lushu la dikehrü thsakhang, hiba lithro la dikehrü ko dikehla khütoi liro, pulpit ministry la ihnü encourage thsanüba tsü. Tsingrangba yo mishaba nguba Tsingrangba yu shuba müyurü mii amüwa ngunung. Ta tu mülipü Hindu Muslim mii Bible khiba singnung tonung sako thsapenung. Hütsüeko Tsingrangba manna tsuba arüh khyang anyicheba chehchoroh-i. Nü kang la, iya kang le manna hi United Sangtam Liyong la sü adrong Tsingrangba yo mishaba mülipü singrü tsü pulpit mii kara kungse too dry. Khütpinü kungsenü Tsingrangba yu shurü tsü apu apa keh mii achingcho müli. Aparü khyang sü chingcho sohnung müli. Nü mii ngunung müli, aparü khyang chenung sü müli. Hütsü atünung, hütsüeko ihnü Sangtam Liyong la ihsa apüm hiba amishaba lipü, lithro dikehkhang, lithro dikehkhang, Tsingrangba lithro dikehkhang, müyurü dikehkhang, Tsingrangba lümchung tsü ihsa khyang jüre mishaba. Hiba hi ihsa apümnü hiba manna amüsa hon la rangnü yopuchori. Arang apüm the mystery hiba hi tsü nyichehsohre. Manna tsü demi tsude, it tastes like fresh oil. Tuchi asi asi roh-i. Tsucherem, meaning, Tsingrangba anünü müjeba anointing thsaba lile. Hütsüeko Tsingrangba-nü nyümong mükhirü khyang, nü khyang, au te ata te, tanginü thsanü counselor te apüm, tanginü thsanü I khyang I nyichehsoh apa yukhang, Tsingrangba-nü müngucheh asiuba, Bible asiuba, asi, asi chenung. Bible khiba ata khiko, chene khiko, sako, sako, sakoang, nü manna, hiba mishaba yo manna thsatare. Amüju, Christ our manna, Khrista ihsa yo manna. Manna tsü Khrista tozo tingba. Jisu Khrista tsü ninglang yanglih jürücho. Hütsü manna mii ninglang yanglih jürüchoba lile. Jisu-nü Johan thoro thanyangba khüdu, I ninglang yo hamse, apa yochori, ninglang hamse. Manna never fail, our Jesus never fail. Manna tsü Israelrünü lipilih la litashi lede arüh chikhicho, müwajücho. Tsingrangba Jisu tsü, Jesus will never fail us. Khürle ihsa müko mür linung sükole, chungchanung sükole. Jesus never fail. Khodesü müchim müchim ba müli. Pisa pila thsare tunüo abi tsü atümi sako, chene sako, arunung la sü sako lile. Amüngau la trials, aru manna, khemüling, achungcha tsü ihsa manna. Manna kut Israelrü khyang asi chehcho. Müyurünü mümüdhereba. Kubete chüturuba, athu athu nguruba. Ko hiba hi tsü azizi, hita athu athu, hari tsü to ruba. What is this? Hi tsü to. What is this? Hi tsü to. Every day the Lord will allow into our lives some trials or problem. Alimih la lide chungcha shirnung, khemüling shirnung. What is this? What is this? Hi tsü to, ihrü tu chungchanung mah-o, ihrü kukhi tu mah-o, ihrü itsu che tu mah-o, itsu la tu mah-o. Satan nü se, imi adrong revival crusade tunung de, tsuzarü thsanyang sohnung. Satan arang mütsa müte chalak haza. Satan tsü chalak mah, te sa zi choro kabi bi. Tuna, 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 ay, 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 ay. Satan, what is this? To hi. We have lots of, what is this? Kukhi la, tsuzarü la, tsutu, khütoi khang hilang. To, to, hitsü to. What is this? Sangtam lyong la, YouTube la, thingyarüti, what is this? To. Nü kang la tu tikyaro, chongcha khemüling. Mana tsukhang chongcha khemüling mishirnung. Abüdongba Tsingrang thsaba, Satan mütsa tsükang, arahkheh, nü Jisu yo mah, thsa tsunung. Thsa tsunung mah. What is this? Tutur thsanye, Abüdong nü tronung, abi mana tsung, yung, talüm kha, Tsingrangba nü tronung. Athoro covered by purity. Yingki diu, ihnü akhulang chore, mana tsü chüro inü alila mat, alila mükhulure. Ta yingki Tsingrangba nü müdhenung, tsünü nyinü yingki tsü müdhenung alila, hütsüba khangla mana, coriander yo seed, müchüro lile, azikyah müchüro lile, khulusohnung, kwati mii Tsingrangba nü yingki müdhenung, cover. Müsaba. Covered by purity, müsa mütaba. Numbers khitingcho therekhe tokula. Hiba mana hi tsü amüsa. Nü akang la mana tsunyükhang, müsanyükhang, mana tsunyükhang, müsa. Amüsa Tsingrang yo achomang tsüpnyükhang akang müsa. Shing mümüsaba la müyungre. Amüsa la kih tungyopü yungre. Akang hi müsa he, hütsüla mana. Nü akang la tsukhang amünyi müshitanung amüsa lile. Ko ade mii mana hi tsü ade azarü babies, azarünü sü tsuchehnung, kununü sü tsuchehnung, ashi alorünü sü tsuchehnung. Mana hi yang. Bible hi yang. Azarü khyang sü Tsingrangba anünü translation nyichehsohnü tsusohnung. Kunu khyang tsusohnung. Philosopher amüdhe highly intellectual people khyang nyichehsohnung. Alongshun tsarü te nyichehsohnung. Amüdherü te nyichehsohnung. Business te chotasohnung. Politician te chotasohnung. Apüm mana hi lile. Praise the Lord. Künyangro mah künyangro. Tsingrangba yu. Aza azi apümnü tsuchehnung. Hi Tsingrangba yu. Atauti, cheza lazar. Hiba revival la. Mana tsunung ichong he peyong. Anyanya, anyimong, aromang, Bible ala ihsa niyangchinung. Chene tu shangla liro, tu pekhyao, 12 baji khu pekho, anyi zelang, achangka nyimong Bible apüm thrakehnü lile, akang müsa he, hütsü lile. Athenyu tsü, ko achangka tsü, make me smaller. Ih aziya kangsong. Tunüo mana hi tsü coriander yo müchüri, azikyah ayurba, azi tsü. Ko hütsüba tsü, azikyah. To humble them. Deuteronomy, azikeh yu keh anyasang, he humbled thee and feed thee with manna. Tsingrangba-nü, azikeh yu keh arüh anyasang la, nü khyang, hütsü alonglüm kangsohnü, manna nü khyang tepticho. James, Jakob shiti müjü thoro la, God resists the proud. Amüsüri Tsingrangba-nü nyümre, yatire. But give grace to the humble. Azikyahba, azikyahba, azikyahba. Bible ko denü nü azikyah, Bible tsüpro, azikyahba, azikyahba thsanung. Bible tsü khode nünü, khode Tsingrangba mümüdhepü Bible tsü khode khiro, nü tu atiuba, asungba, asungba, asungba thsanyenung. Hütsüeko a godly heart cried, "Make me smaller and smaller." Johan Baptiba-nü sü, abi tsü, itsü azikyauba, azikyau thsanung, ko abi tsü akütuba, akütuba thsanungpü Johan Baptiba-nü Jisu nengdang yochoba ihsanü müdhele. Hiba Israelrü khode Kanan lichicho manna hütsülanü cease thsacho. Tsingrangba-nü hütsüri ihsa apüm akang nyümong khüdu akang hi thümnüre, akang hi thümnung. Bekhyah akiza tu li thümnung. Ta nyitsa hi yutsinü likhang ninglang la manna ihsanü tsunung lile. Hütsüeko Sangtamrü azibarüti, amüdherü, Sangtamrü hila alirü, warti tarti, threza lazarüti, my brothers and sisters, ko itsuche itsulatü khüdu rüpü liro. Manna hi alaa tsü Tsingrangba ih aziya kangsohng he. Nü Tsingrangba jingte aziya kangkhang, Tsingrangba-nü adiuba, adiuba kangsohnung. Nü müwajünü lile. Hütsü Tsingrangba yu hiri yuchiba, nü akang la Bible. Asürü lanü yangkar chomang, hütsüla translation la trotanü, revision la revenim ti chomang, Sangtam khyang Bible choko, ihsa apümnü Bible king, Bible yangchi. Tsuzarü khyang manna tüp, manna tsukhang tsuzarü afu lola thsanung. Thoshe memory power thsanung. School, college la athomi ala, ala, ala zikehnung. Bible king, king, king. Bible king. Threza lazarüti, manna tsung. Manna tsukhang müpinung tashi Tsingrangba-nü chehnung. Anye kanu khüdu tsü arüh kang jere, shushi mümüli. Bibi thsanü züdude, shushi ala ala Tsingrangba-nü zikeh du zikeh sorba. Shumi, aching khode zero, shumi hütsüba roh-i, adiu, adiu kang sorba. Lipilih la züde. Kihcherba yungnung. Anye kanu. Akhümki atu amüsa she, hütsü akhümki hiri nengdang sher sang lile. Müwajürba. Electricity, 24 hours, generator mütsata, 24 hours, michang tungdinü nürüba. Sangtamrü, warti tarti. Atu threza lazarüti, nü akang, tase zenü, künyang longpinü, Tsingrangba müdhenü tsüpnü, nü yo shitse lang, Kanan müshitashi, nü müwajünung. Tsingrangba lile hütsüeko, Tsingrangba yu, ala mükya. Tsingrangba ala müinüba manna hichahnü. Nührü te hütsüri Tsingrangba yu bekhyah akhi achangtari ayuchirü Tsingrangba-nü müwajüng. Shall we close our eyes? Nü münung bekhyah kikya.